Fadó fadó bhí seanfhear sa Rúis agus bhí triúr mac aige. Bhí beirt acu ana-chliste ach amadán ceart ba ea an tríú mac, Emelia. Bhíodh an bheirt mhac ba shine ag obair i gcónaí agus chaitheadh Emelia an lá ar fad ina luí in aice leis an sorn ar a sháimhín só. D'imigh an bheirt dritheáracha leo chun an mhargaidh lá amháin agus arsa na mná céile, Imigh leat ag triall ar uisce dúinn, a Emelia. Bhí Emelia ina luí ina chnap in aice leis an sorn agus arsa seisean, Ní imeoidh, níl aon fhonn orm. Imigh leat, a Emelia, nó ní thabharfaidh do dhritheáracha aon bhronntanas abhaile ón margadh chút. Maith go leor, mar sin, arsa Emelia. D'éirigh sé ina sheasamh agus chuir sé air a chuid buataisí agus a chaftan. Fuair sé dhá bhuicéad agus tua agus d'imigh sé leis chun na habhann. Rinne sé poll san oighear leis an tua, líon sé an dá bhuicéad le huisce agus ansin chrom sé síos chun féachaint isteach sa pholl. Bhí sé ag féachaint agus ag féachaint agus cad a chonaic sé ach galaosc ag snámh leis san uisce. Sháigh sé a lámha isteach san uisce agus rug sé caol díreach ar an ngalaosc lena dhá láimh. Nach breá an súp galéisc a bheidh againn don dinnéar inniu, ar seisean agus áthas an domhain air. Ach leis sin labhair an galaosc i nglór duine agus arsa seisean, Scaoil liom, Emelia, agus déanfaidh mé gar duitse lá éigin eile. Lig Emelia gáire as. Cén gar a d'fhéadfása a dhéanamh domsa? Déarfainn go dtabharfaidh mé abhaile anois díreach tú agus go ndéarfaidh mé le céilí mo dhritheáracha súp a dhéanamh díot. Is aoibhinn liom súp galéisc. Ach thosnaigh an galaosc ag impí air arís agus ar seisean, Scaoil liom, Emelia, agus déanfaidh mé rud ar bith ort. Ceart go leor, arsa Emelia, ach ní mór duit a chruthú dom ar dtúis nach bhfuil tú a d'iarraidh an dallamullóg a chur orm. Inis dom a bhfuil uait, arsa an galaosc. Ba mhaith liom go raghadh na buicéid abhaile astu féin gan aon bhraon uisce a thuilleadh. Go breá, Emelia, arsa an galaosc, pé rud athá uait, níl le déanamh agat ach an méid seo a rá. A ghalaoisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Agus leis sin, gan chuimhneamh gan smaoineamh, arsa Emelia, A ghalaoisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Imígí abhaile libh anois, a bhuicéada, asaibh féin. Agus cad a tharla ansin ach thiontaigh na buicéid agus as go brách leo suas an cnoc. Chuir Emelia an galaosc ar ais isteach sa pholl san oighear agus shiúil sé leis abhaile i ndiaidh na mbuicéad. Lean na buicéid orthu tríd an sráidbhaile agus sheas lucht an tsráidbhaile agus iontas an domhain orthu agus iad ag stánadh ar na buicéid agus Emelia ag siúl ina ndiaidh agus é ag gáirí dhó féin. Lean na buicéid ar aghaidh caol díreach chuig bothán Emelia agus léim siad in airde ar an mbinse agus chaith Emelia é féin síos in aice leis an sorn. Tamall ina dhiaidh sin labhair céilí na ndritheáracha le Emelia. Cén fáth a bhfuil tú caite i do chnap ansin, a Emelia? Imigh leat agus scoilt roinnt adhmaid dúinn. Ní imeoidh, níl aon fhonn orm, ar seisean. Imigh leat, a Emelia, nó ní thabharfaidh do dhritheáracha aon bhronntanais abhaile ón margadh chút. Ní raibh aon fhonn ar Emelia an sorn a fhágaint. Chuimhnigh sé ar an ngalaosc agus arsa seisean féna fhiacla, A ghalaoisc an mhórchroí tabhair toradh ar mo ghuí. Imigh leat a thua agus scoilt roinnt adhmaid. Agus tagadh an t-adhmad isteach sa teach agus léimeadh sé isteach sa sorn. Cad a tharla ansin ach léim an tua amach as fén mbinse agus amach sa chlós leis agus thosnaigh sé ag scoilteadh adhmaid. Agus tháinig na smutáin adhmaid isteach sa teach astu féin agus léim siad isteach sa sorn. Tamall ina dhiaidh sin labhair céilí a dhritheáracha le Emelia arís. Níl aon adhmad fágtha againn, a Emelia, imigh leat isteach sa choill agus gearr a thuilleadh adhmaid dúinn. Bhí Emelia ina chnap in aice leis an sorn agus arsa seisean, Agus cad chuige sibhse anso? Cad tá i gceist agat leis sin, Emelia? arsa na mná leis. Ní hamhlaidh a cheapann tú go raghaimísne isteach sa choill chun adhmaid a ghearradh? Muise, níl aon fhonn orm é a dhéanamh, arsa Emelia. Ní gheobhaidh tú aon bhronntanais mar sin, ar siadsan leis. Ní raibh aon leigheas aige air. D'éirigh sé ina sheasamh agus chuir sé air a chuid buataisí agus a chaftan. Fuair sé téad agus tua, chuaigh sé amach sa chlós, léim sé isteach sa charr sleamhnáin agus ar seisean do bhéic. Osclaígí na geataí, a mhná! Agus arsa céilí a dhritheáracha leis, Cad tá ar siúl agat sa charr sleamhnáin, a ghamaill? Níor chuir tú an capall faoi fós. Is féidir liom é a dhéanamh gan chapall, arsa Emelia. D'oscail céilí a dhritheáracha an geata agus arsa Emelia féna fhiacla, A ghaléisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Ar aghaidh leat chuig an gcoill, a chairr shleamhnáin. Cad a tharla ansin ach d'imigh an carr sleamhnáin amach an geata as a stuaim féin ar nós na gaoithe. Bhí an choill ar an dtaobh eile den mbaile agus leag an carr sleamhnáin roinnt daoine agus é ag taisteal tríd an mbaile. Stop é! Gabh é! arsa muintir an bhaile de bhéic. Níor thug Emelia aon aird orthu ach thug sé ar an gcarr sleamhnáin taisteal níos tapúla. Bhain sé an choill amach agus stad an carr sleamhnáin agus arsa Emelia, A ghaléisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Gearr roinnt adhmaid thirim ó thuaidh agus tagadh brosna isteach sa charr sleamhnáin agus ceanglaítear ina mburlaí iad. Cad a tharla ansin ach thosnaigh an tua ag gearradh agus ag scoilteadh an adhmaid thirim agus tháinig brosna isteach sa charr sleamhnáin agus ceanglaíodh le chéile ina mburlaí iad. D'ordaigh Emelia don tua ansin bata a ghearradh dó, bata a bheadh chomh trom sin gur arbh éigean a bheadh sé in ann é a ardú. Sheas sé in airde ar an ualach brosna agus ar seisean, A ghaléisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí, imigh leat abhaile anois, a chairr shleamhnáin. Leis sin, d'imigh an carr sleamhnáin ar nós na gaoithe. Chuaigh Emelia ar ais tríd an mbaile inar leag sé an oiread sin daoine roimhe sin agus bhí siad go léir ag feitheamh leis. Ghabh siad é agus tharraing siad amach as an gcarr sleamhnáin é agus thosnaigh siad ag tabhairt íde na muc is na madraí dó. Thuig Emelia go raibh sé i gcruachás agus arsa seisean féna fhiacla, A ghaléisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Tabhair léasadh ceart dóibh, a bhata. Leis sin, léim an bata in airde agus thosnaigh sé ag luascadh ar dheis agus ar chlé. Theith muintir an bhaile leo chomh tapa agus a bhí siad in ann agus chuaigh Emelia abhaile agus chaith sé é féin síos in aice leis an sorn. Tamall ina dhiaidh sin, chuala an sarn na nithe a bhí Emelia a dhéanamh agus sheol sé duine de na saighdiúirí amach ar a thóir chun é a thabhairt ar ais chuig an bpálás. Tháinig an saighdiúir chuig sráidbhaile Emelia, chuaigh sé isteach ina bhothán agus arsa seisean leis, An tusa Emelia an t-amadán? Agus d'fhreagair Emelia é agus é ina luí in aice leis an sorn, Abair gurb ea. Cuir ort do chuid éadaigh go beo agus tabharfaidh mé chuig pálás an tSáir thú. Mhuise níl aon fhonn orm dul ann, arsa Emelia. Bhuail racht feirge an saighdiúir agus thug sé buille sa phus do Emelia. Leis sin, Labhair Emelia féna fhiacla, A ghailéisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Tabhair léasadh ceart dó, a bhata. Leis sin, léim an bata amach agus thug sé íde na muc agus na madraí don saighdiúir agus ba ar éigin a bhí sé in ann na cosa a thabhairt leis ar ais chuig an bpálás. Bhí ionadh ar an Sár nuair a fuair sé amach nárbh fhéidir leis an saighdiúir an ceann ab fhearr a fháil ar Emelia agus chuir sé fios ar dhuine de na fir uaisle ab fhearr a bhí aige. Aimsigh Emelia agus tabhair ar ais chuig an bpálás é nó bainfear an cloigeann díot, arsa an Sár leis. Cheannaigh an fear uasal go leor rísíní agus prúnaí agus cístí meala agus tháinig sé chuig an sráidbhaile agus isteach leis sa bhothán agus d'fhiafraigh sé de chéilí a dhritheáracha cén rud ab fhearr a thaitin le Emelia. Is breá le Emelia é nuair a labhraíonn duine go séimh leis, ar siadsan. Déanfaidh sé pé rud is mian leat ach a bheith lách leis agus caftan dearg a gheallúint dó mar bhronntanas. Ansin thug an fear uasal na rísíní agus na prúnaí agus na cístí meala a cheannaigh sé do Emelia agus arsa seisean, Cén fáth a bhfuil tú caite i do chnap ansin, a Emelia? Tar liom, le do thoil, chuig pálás an tSáir. Dhera, táim go breá mar a bhfuil mé, arsa Emelia. A Emelia, beidh féasta cístí agus fíona den scoth ag an Sár duit. Nach dtiocfá liom? Ní thiocfaidh, níl aon fhonn orm dul leat, arsa Emelia. Ach, a Emelia, tabharfaidh an Sár caftan álainn dearg duit mar bhronntanas mar aon le caipín agus péire buataisí. Rinne Emelia a mharana ar feadh tamaill agus arsa seisean ansin. Maith go leor, raghaidh mé leat, ach ní mór duitse amach leat féin agus raghaidh mise i do dhiaidh. D'imigh an fear uasal leis agus chaith Emelia é féin in aice leis an sorn ar feadh tamaill eile. Tar éis tamaill, arsa seisean, A ghailéisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Imigh leat chuig pálás an tSáir, a shorn. Leis sin, chualathas gíoscán agus pléascadh agus thosnaigh an díon ag luascadh agus thit balla anuas agus d'imigh an sorn as a stuaim féin. Síos an bóthar agus thug sé aghaidh ar phálás an tSáir. D'fhéach an Sár amach an fhuinneoig agus ionadh an domhain air. Cad é sin? ar seisean, agus d'fhreagair an fear uasal é, Sin é Emelia agus é ag marcaíocht ar thorn chuig do phálás. Sheas an Sár amach ar an bpóirse agus arsa seisean, Chuala mé go leor gearán fút, Emelia. Is cosúil gur leag tú roinnt mhaith daoine. Cén fáth ar sheas siad sa bhealach ar mo charr sleamhnáin? arsa Emelia. Bhí iníon an tSáir, Tsarevna Maria, ag féachaint amach an fhuinneoig díreach ag an am sin agus nuair a chonaic Emelia í, labhair sé féna fhiacla, A ghal-éisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Titfidh iníon an tSáir i ngrá liom. Ansin, ar seisean, ar ais linn abhaile, a thorn. Thiontaigh an sorn agus d'imigh sé ar ais chuig an sráidbhaile. Chuaigh sé isteach sa bhothán agus ar ais mar a mbíodh sé agus chaith Emelia é féin in aice leis an sorn mar ba ghnách leis. Idir an dá linn, bhí gach aon olagón agus golafart le cloisteáil sa phálás. Bhí Tsarevna Maria ag gol go faíoch mar gheall ar Emelia. Dúirt sí lena hathair nárbh fhéidir léi an saol a chaitheamh gan é agus d'impigh sí air ligean di Emelia a phósadh. Bhí an Sár go mór trína chéile agus arsa seisean leis an bhfear uasal, Imigh leat agus tabhair Emelia anseo, beo nó marbh. Ná clistear ort nó bainfear an cloigeann díot. Cheannaigh an fear uasal gach saghas bia bheadaí agus fíona den scoth agus as go brách leis chuig an sráidbhaile arís. Chuaigh sé isteach sa bhothán agus chuir sé féasta ar fáil do Emelia. D'ith agus d'ól Emelia a sháith den bhia agus den fhíon iontach agus ansin tháinig meabhrán cinn air agus luigh sé siar agus thit sé a chodladh. Chuir an fear uasal isteach ina charráiste é agus d'imigh sé leis chuig pálás an tSáir. D'ordaigh an Sár go dtabharfaí isteach bairille mór a raibh bandaí iarainn timpeall air. Cuireadh Emelia agus Tsarevna Maria isteach sa bhairille agus cuireadh tarra ar an mbairille agus caitheadh amach san fharraige é. Tamall ina dhiaidh sin dhúisigh Emelia. Bhí sé sa doircheacht agus ba bheag slí a bhí aige. Cá bhfuilim? ar seisean. Agus d'fhreagair Tsarevna Maria é. Nach orainn atá an mí-ádh, a Emelia, a ghrá. Chuir siad isteach i mbairille a clúdaíodh le tarra agus caitheadh amach san fharraige mhór sinn. Agus cé thú féin? arsa Emelia. Is mise Tsarevna Maria. Labhair Emelia ansin. A ghal-éisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Tar anso, a ghaotha fiáine, caithigí an bairille i dtír agus leag anuas ar chladach tirim gainimh é. Leis sin thosnaigh na gaotha fiáine ag séideadh, d'éirigh an fharraige suaite agus caitheadh an bairille i dtír agus leagadh anuas ar chladach tirim gainimh é. Sheas Emelia agus Tsarevna Maria amach as an mbairille agus arsa Tsarevna Maria. Cá mbeidh cónaí orainn, a Emelia, a ghrá? Tóg bothán éigin dúinn. Ní thógfaidh, níl aon fhonn orm, arsa Emelia. Ach d'impigh sí agus d'impigh sí air agus i ndeireadh na dála arsa Emelia, A ghal-éisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Tógtar foirgneamh cloiche a bhfuil díon óir air. Ní túisce a tháinig na focail as a bhéal nó gur éirigh pálás cloiche a raibh díon óir air as an dtalamh os a gcomhair amach. Bhí gairdín glas mórthimpeall air ina raibh bláthanna aoibhne ag fás agus bhí cantaireacht na n-éan le cloisteáil. Chuaigh Tsarevna Maria agus Emelia isteach sa phálás agus shuigh siad síos ar leac fuinneoige. Ó, a Emelia, a bhféadfá bheith beagán níos dathúla? A ghal-éisc an mhórchroí, tabhair toradh ar mo ghuí. Déantar fear ard dathúil díomsa, arsa Emelia. Cad a tharla ansin ach tiontaíodh Emelia ina fhear óg dathúil nach bhfacthas a leithéid riamh. Um an dtaca sin, chuaigh an Sár amach i seilg agus níorbh fhada gur tháinig sé ar phálás, áit nach bhfaca sé pálás riamh roimhe sin. Cé hé an t-amadán a thóg pálás ar mo chuid talún? ar seisean, agus sheol sé duine dá shaighdiúirí amach féachaint cé rinne é. Rith an saighdiúir chuig an bpálás, sheas sé faoin fhuinneoig agus d'fhiafraigh sé de Emelia cérbh é féin. Abair leis an Sár teacht chugam go gcloise sé ó mo bhéal féin cé hé mise, arsa Emelia. Rinne an Sár amhlaidh agus bhuail Emelia leis ag geata an pháláis. Thug sé isteach sa phálás é, chuir sé ina shuí cois boird é agus chuir sé féasta ar fáil dó. D'ith agus d'ól an Sár a sháith agus bhí iontas an domhain air. Cé thú féin, a fhir mhaith, a d'fhiafraigh an Sár de i ndeireadh thiar thall. An cuimhin leat Emelia, an t-amadán, a tháinig ar cuairt chugat ar bharr soirn? a d'fhiafraigh Emelia de. An cuimhin leat gur ordaigh tú go gcuirfí i mbairille é in éineacht le d'iníon Tsarevna Maria agus go ndónfaí le tarra é agus go gcaithfí amach san fharraige iad? Is mise Emelia. Más mian liom é, is féidir liom do ríocht ar fad a dhó go talamh. Bhí eagla an domhain ar an Sár agus d'impigh sé ar Emelia maithiúnas a thabhairt dó. Féadfaidh tú m'iníon a phósadh agus féadfaidh tú mo ríocht ar fad a bheith agat chomh maith má fhágann tú mo bheatha agam, Emelia, arsa seisean. Ansin cuireadh féasta mór ar siúl, a leithéid nach bhfacthas riamh ar dhroim an domhain mhóir. Pósadh Emelia agus Tsarevna Maria agus bhí ceannas acu ar an ríocht ar fad agus mhair siad go sona sásta as sin amach.